zoux cing-jaa mv baac nyiemc maiv gaax lai-hnaangx, mv baac kuv nyei, ninh mbuo zoux duqv camv nyungc nyei, ziepc lengh nyungc ga'naaiv nor, ninh mbuo lai-hnaangx yaac nyei yiem naaiv gu'nyuoz, ninh mbuo sau naaiv gu'nyuoz daaih zoux nor nyungc camv nyei, hnamv duqv yaac nyei, duqv yaac. Lorz maaih deix ninh mbuo yuoqv daaih bingx laangh. Ih hnoi gengh zeiv yuoqv nyei, ih hnoi nor nziex 100 mbu'ziex degree mv maaih. This man Hamish to be your wedded husband, and do you in the presence of God and before this congregation promise and covenant to be to him a loving and faithful wife until God shall separate you by death? I do. I saw my love walking down the aisle. Mv deix buo dauh zoux hitv kuonx mienh nor, zoux bingx laangh ga'naaiv. Zieqv gaax oc, mv deix buo dauh haaix dauh buatc zieqv mangc gaax. Fin-saeng nauz aac, mangc zieqv gaax mv deix i dauh oc. Mv deix i dauh nor, yie hnamv daaih meih hiuv deix nyei. Yie nor meih mv hiuv, meih hiuv mv deix i dauh. Zueiz jienv wuov. Hiuv saah mv dauh. Mv dauh dongh caux mbuo nyei, dauh hiuv nyei haac. Zieqv duqv ninh nyei fai naaic domh dorc. Mv dauh yie mbuo nyei fun, kungx maaih fun hnangv. Ninh gox haic kungx maaih fun hnangv nor. Ninh gox haic kungx maaih fun hnangv. Wuov dauh ninh zungv gorngv ninh oix heix zoux nzunc. Ninh gox haic kungx maaih fun. Ih hnoi yie mbuo dorh cing-jaa, yie mbuo daaih naaiv jiex mienh dorng jaa. Nyanc hnaangx yie naaiv lomc. Janx.